Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсен хисепӗ республикӑн тӗп хулинче татах та ӳсмелле. Кӑҫал тума палӑртнӑ ҫӗнӗ ҫулсене тата хӑш вырӑнта юсав ирттермеллине Шупашкар ертӳлӗхӗ тишкерсех тӑрать. Шӗкӗр хулара ҫывӑх вӑхӑтра 14 ҫул тума палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене республика тата Раҫҫей хыснисенчен уйӑрнӑ укҫапа пурнӑҫламалла. Хальлӗхе ултӑ ҫулӗпе экспертизӑна ырланӑ. Ытти проектсемпе малалла тимлеҫҫӗ. Электроаппаратчиксен бульварӗнче, Яковлев проспектӗнче тата Зорге урамӗнче ҫак ӗҫе кӑҫал вӗҫлемелле. Транспорт ҫӳрекен виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑна хута ярасси виҫӗ тапхӑрпа иртмелле. Малтан Вӑрнар ҫулӗнчен пуҫласа Богдан Хмельницкий урамӗ патне ҫитермелле. Ҫул тӑршшӗ виҫӗ ҫухрӑмпа танлашать. Кунтан энтузиастсен урамӗ енне тата икӗ ҫухрӑм хывмалла. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта университет урамне ҫити икӗ ҫухрӑма яхӑн хатӗрлемелле. Унӑн проектне кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче йӗркелесе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗре виҫсе чикӗсем тӑвассине, техника йышӑнӑвӗсене хатӗрлессине пуҫланӑ ӗнтӗ. Хула ертӳлӗхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫулсем тума тата юсама пур хыснаран та 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухрат ҫывӑх ҫулсенче палӑрмаллах ӳсӗ. Ҫавна май паха та тӗрӗс проектсем хатӗр пулмалла. Шупашкарта паян 10 ача сачӗпе виҫӗ шкул хута ярассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем патне пыракан ҫулсене ача сачӗсемпе шкулсем тӑвакансем хӑйсемех хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.